Eesti Eso. Tere, head Eesti Eso vaatajad, kuulajad. Täna räägime sellisest moodsast märksamast nagu human design. Ma ei tea, kui moodne see tegelikult on, aga külas on human designi ekspert Elena Koit. Tere, Elena! Tere, tere sulle ka! Et sinu nimi lõi mul kohe siis Googlis esimesena üles, kui ma googeldasin human designi. Kõlab väga futuristlikult kuidagi... kuidas seda eesti keeles võib-olla öelda, inimese kujundamine või inimese disain on ju, et mis asi see on, nii palju kui ma googeldasin, nagu me juba rääkisime, suht vähe on ju tean sellest, et tuli kõik erinevad süsteemid, Hiina õpetused, astroloogiad, numeroloogiad, hoogi, kongid, ühesõnaga, noh, kõik tuli välja sealt, et mis süsteemiga tegu on? See nüüd on selline hea küsimus, millele ühe lausega on hästi keeruline vastata. Et sa küsisid kõigepealt korra siin eelnevas sissevaatavas jutus, et tegelikult ei ole tegemist millegi uuega. Et süsteem kui selline on tegelikult juba pärit aastast 1987, ehk siis 35 aastat. Et ma olen ise mõnevõrra üllatunud, et nüüd viimastel aastatel Eestis on ta sellisel kujul populaarsust hakkanud koguma. Et tegelikult süsteemine ta tugineb hästi paljudel liitsetel õpetustel. Ehk siis, kui me võtame lahti selle kaardi, siis esimene asi, mida tavaliselt selle inimese disaini kaardi peal, ja mul endale see selline Eesti pärastamine kuidagi kõlab natuke nagu kahtlaselt, aga siis sa näed sellist inimese kujundit, kellel on 9 keskust. Nüüd esimene asi, mis tavaliselt köidabki pilku, on just nimelt keskused ja keskuste süsteem on pärit traditsionaalsest veedalikust 7 chakraga käsitlusest. Et sellest tõenäoliselt täna juba Eestis kas või läbi jooga teavad kõik midagi. Et põhimõtteliselt, enne kui rääkida keskustest ja asjadest, põhimõtteliselt on ta mingisugune süsteem, mis siis kaardistab inimese karakterit, nagu ma aru saan. Tegelikult on ta kombo erinevatest iitsetest süsteemidest, veedalik chakrasüsteem, eks ju, siis on numeroloogiat, on astroloogiat, on kabalat, ehk siis kogu see kanalite süsteem on kabala elupu ja siis on üks põnevamaid asju selle kõige juures on I Ching, hiinlast iidne muutuste raamat. Mm-hmm. Ja see siis ütleb põhimõtteliselt, milline inimene on? Või milline on tema elutee või mida see nagu, mis selle süsteemi nagu lõppeesmärk on, ütleme niimoodi? Ütleme nii, et mina olen sellesse suhtunud hästi sellise praktilise tööriistana. Et algselt oli tegemist õpetusega, mis aitab sul paremini aru saada ise endast. Kes sa oled ja kes sa ei ole. Et mina olen täna seda kuidagi või aastaid kasutanud pigem sellise hästi praktilise tööriistana, mis aitab siis sul või mul või kellel iganes, keda iganes see kõnetab, natuke teisest perspektiivist ennast tundma õppida. Ehk siis mõista, milline on sinu selline nii-öelda loomuomane potentsiaal ja millised on sinu sellised avatud-haavatud kohad, kus sa tihti peale tunned sellist ebapiisavust ja kipud ennast võrdlema teiste inimestega ja kuidas sellega teadlikult toime tulla. Ja tegelikult ka mujal maailmas on human designi aastaid juba kasutatud nii inimsuhetes kui siis ka tööalases kontekstis. Kus juures tööalane kontekst, üks tuttav mul just ütles, et ta rääkis mingisugusest kollektiivist, kuhu siis tuli keegi human designist kokku ja siis kohe vaadati ära, et ütleme põhimõtteliselt võtad meeskonna, et kes on juht, kas ta üldse sobib juhiks, kes on alluv ja mida siis inimesed nagu nii-öelda hästi teevad. Et see ongi selline, ma kujutan ette, et kui sa töökontekstis, et inimestel selgub see kuidagi loomulikult, kui sa töötad inimesega 3 aastat koos, siis sa saad aru enam-vähem, milline ta on, millised on tema plussid, millised miinused on. Ja nagu ma aru saan, siis human design on ütleme, süsteem selle kirjeldamiseks põhimõtteliselt. No töökontekstis on selles mõttes see suur kingitus täna on see, et me siia maani oleme inimesi valdavalt tööle võtnud CV põhjal. Ja väga tihti see, mida tööna tehakse, ei ole tegelikult see, mis lööks silmas ära või milles sa loomuomaselt tugev oled. Et meid on väga palju õpetatud
hästi palju fookus suunab oma nõrkustale, noh, et kus ma just kui nii-öelda midagi ei vajaka või peaks midagi on kui just kui timmima, on ju. Et tegelikult ma olen täna seda meelt, et elus tuleb toetuda oma tugevusele ja selliste nõrkustega tuleb hästi teadlikult lihtsalt toime tulla. Et töökontekstis ta näitab ära, milline on selline inimese potentsiaal. Noh, oletame, et kui sinu asi on algatada, noh, ma toon hästi kuidagi niimoodi põgusalt juba need energiatüübid sisse, on ju, et kui sa oled selline algataja, siis ei ole tegelikult mõtet sind ju võtta tegema sellist hästi püsivust nõudvat tööd, noh, 8-5, eks ju. Sama lugu on see, et noh, mida ma olen ise näinud, mind ennast tegelikult see töövaldkond täna kõnetub kõige rohkem. Et, ja mida ma olen palju nagu näinud praktikas on see, et noh, näiteks kui me paneme müügikõnesid tegema kellegi, kellel on mingisugused kindlad kvaliteedid, noh, siis pigem see tulemus on see, et inimesed ütlevad jah. Mm-hmm. Et teised inimesed, kes on näiteks pigem hästi, nad on otsustanud, et nad võtavad selle valdkonna, sest et loogiliselt ja praktiliselt tundub näiteks müük olevat midagi tulused, Või siis, et kuidagi moodi ühiskonna noh, mail on öelnud, et see on sotsiaalselt aktsepteeritav või suge hea asi, mida teha. On ju. Nad ei pruugi loomuomaselt olla tugevad ja siis nad nagu pingutavad ja punnitavad ja tulemus on ka keskpärane. Et ma olen näinud väga ägedaid meeskondasid, kus inimesed on lihtsalt töökohustused on kuidagi ära muudetud. Et pole inimesi vallandatud, aga lihtsalt on tööülesanded ümber jagatud ja toimib nii palju paremini. Hästi lihtsustatult ja võiks ju öelda, et ma saan ka aru, et ütleme, kui me räägime müügist just, et ekstravert müüb hästi, introvert ei müüne hästi, mm-hmm. et põhimõtteliselt noh, kui me räägime sellest, millest tavaliselt nagu tööl räägitakse, et kui sa võtad müügi inimese tööle, siis pigem võib-olla on sellest CV-st suva, sa lihtsalt vaatad, kuidas ta tööintervjuul käitub. Ja tööintervjuul küsitakse sinu nõrgimaid kohti, siis ütled lihtsalt, et ma olen perfektsionist. Jaa, et noh, kui me tuleme sellise süsteemi olemusliku põhimõtte juurde, on see, et õpi eristama seda, kes sa loomuomaselt oled. Sellest, mis on sulle sinu kohta öeldud või mida sa oled ise enda kohta arvanud. Et noh, tegelikus on ju see, et selline meie enda nägemus endast kujuneb valdavalt läbi meie autoriteetsete täiskasvanute ja siis tuleb kool, mis hakkab siin võrdlema kohe mingisuguse normi ja keskmise standardiga ja see, mida me enda kohta teame selleks hetkeks, kui me saame täiskasvanuks, on tegelikult ju laias laastus tugineb mingisugustel arvamustel ja sellel, kuidas meie oleme suhestunud mingisuguse keskmise või normiga. Ja selle kohta on üks super inglisekeelne tsitaat, ma täpselt sõnasõnalt ei mäleta, aga umbes niimoodi, et mehe kõige raskem ülesanne on jääda ise endaks maailmas, kus kõik ütlevad talle, kes olla või noh, midagi taolist. Just. Ja see ongi see, minu jaoks olnud selle süsteemi kui tööriista selline kõige suurem võlu on see, et ta annab sellise hästi mehaanilise vaate. Noh, et ta tegelikult ei ütle sulle otseselt midagi uut sinu kohta, aga sa saab mingitele asjadele just kui kinnitust, tunned ära ennast milleski. Ja sealt joonistub paremini välja, et noh, mida ma olen praktikas näinud on see, et tekib see arusaamine, et oo, ma olen seda enda puhul kogu aeg tajunud, on ju. Mm-hmm. Ja teisest küljest tekib arusaamine sellest, et kus nagu näiteks ma olen tunnud ennast kogu aeg ebapiisavana. Noh, et tee, mis ma teen, aga ma kuidagi moodi nagu ei õnnestu selles mängus, on ju. Et see one size fits all maailm, kus me paljuski oleme, eks ju, et noh, meil väga paljud sellised ka noh, töö või suhete või mis tahes enesearangu võtmes igasugused programmid lähenemised on kuidagi nagu selline suured lööklaused, mis nagu just kui tegelikult kõnetavad ja sobivad kõigile, aga samas ei too sellist praktilist lahendust. Et human designist joonistub välja palju selliseid nagu praktilisi juhtnööre. Et toetu sellele, aga ole teadlik, et nii kui sa lähed inimeste keskele, siis sul see pirnike lööb põlema ja siis sa võid tunde kogeda seda ja sa võid selle najalt hakata tegema valikuid. Aga jah, et räägime sellest siis, et kuidas inimene saab nii-öelda teada siis enda nendest omadustest, et siin just sa arvutasid välja minu tüübi on ja et põhimõtteliselt kõik siis baseerub ikkagi sünni ajal, nagu on astroloogias. Või numeroloogias? Jaa, astroloogia on osa sellest ja baseerub sünniajal. Ehk siis meil on vaja teada tegelikult kuupäeva, kellaaega ja kohta. Mm-hmm. Ja mis siis inimene teada saab? Noh, esimene asi on see, et kui ta nüüd oma need andmed kuhugi programmi sisse lööbe neid võimalusi on palju, et siis talle tuleb ette selline pilt, nagu ma sulle näitasin. Et ma ei tea, kas sa saad pärast äkki mingi visuaali või midagi juurde ka panna. Aga näita mulle seda pilti, ma näitan kaamerasse. Näita sulle seda pilti, näita seda kaamerasse.
Näed, et siis tekib no, ta on enam nagu hea pisike väike muidugi, aga, aga vaata, et... Siit ma siis, noh, esimene asjana sain teada, et mul on kõris hästi palju energiat. Jaa, see on esimene, või noh, selles mõttes esimene asi, mis mulle silma jäi, oli su kõri ja noh, sa ju teed tegelikult tööd häälega. Et noh, see pilt täna minuga räägib natuke teistmoodi, et selles mõttes ma ennast ise ekspertiks väga nagu ei pea, aga, aga ma olen üle 8 aasta nüüd juba kuidagi sellega. See tööriist on jäänud minuga. Mm-hmm. Aga et kui me ütleme, no, nagu minagi, et täiesti esimest korda näed seda pilti, et mis on nagu esimene asi, millele võiks siis tähelepanu pöörata? Kui sa täitsa esimest korda selle kaardi ette saad, siis esimene asi, millele on hea tähelepanu pöörata, on energiatüüp. Mm-hmm. Mis see energiatüüp on? Noh, vaata osade käsitluste kohaselt nimetatakse seda auratüübiks. Mind on kuidagi terminina kõnetanud energiatüüp märksa rohkem. Algs Rauru Huu, ehk siis mees, kes selle süsteemi sellisel kujul kokku pani või siis sai sellise teadmise, kuidas seda teha. Tema algselt eristas 4 energiatüüpi, lähtuvalt siis sellest, et millised keskused sul on värvilised ja kuidas nad omavahel ühendatud on. Et noh, peensustesse pigem praegu ei lähe, eks, aga 4 energiatüüpi. Ehk siis tema eristas generaatoreid, manifestoreid, projektoreid ja reflektoreid. Uuemad koolkonnad, noh 35 aastat, et eks seda lähenemist on ka omajagu tublisti juba edasi arendatud, et uuemad koolkonnad eristavad 5 energiatüüpi, ehk siis generaatorid, sakraalsed tüübid, noh sa ilmselt võiksid kohe küsida, mis asi see sakraalne tüüp on. Mm-hmm. See kõik kõlab, jah, mulle ja. Nagu mingisuguse elektriväljenditena, generaator, ja. Manifestor, reflektor, projektor. Ta ongi hästi tehniline, aga samas kui sellest aru saada. Mm-hmm. Ja ma olen nagu kuidagi meelega jäänud algupäraste terminite juurde, et siis on võimalik seda infot kuidagi noh, googeldada, uurida, on ju. Mm-hmm. Et, aga see kui uuem, ma tulen, uuem süsteem siis, jah, lööb siis... Kui ma tulen tagasi nüüd nende uuemate lähenemiste juurde, ehk siis inimeste juurde, kes on ka seda õppinud ja kuidagi edasi viinud edasi arendanud. Et 5 energiatüüpi ja seal eristatakse siis manifesteerivaid generaatoreid ja generaatoreid lihtsalt. Mm-hmm. Aga et, mis siis, et kui me nagu proovime nüüd natukene lühidalt kirjeldada neid tüüpe, et mis nende erinevus on või millised inimesed need on? Mulle endale on võibolla neid tüüpe kõige rohkem meeldinud kirjeldada sellise püramiidi ehitamise näitel. Et manifestorid, tükke no, plus miinus 10% inimkonnast, on nüüd need tüübid, kes on siin selleks, et algatada. Seal on selline just nimelt algatav potentsiaal, ehk siis nad on tulnud siia maailma selleks, et teha seda, mida nad teha tahavad. Mm-hmm. Et ma olen seda kuidagi niimoodi kirjeldanud, et ühel hommikul manifestor ärkab üles ja otsustab, et tema tahab püramiidi. Ja siis saagu püramiid. Noh, see algatuse protsess, et kooskõlastused ja krunt ja kõik muu, see käib hästi kiirelt ja selles on manifestorid hästi edukad, see on nagu noh, nii-öelda nullist sajani, see algne kiirendus. Ja manifestoritega on see, et seal ei ole sellist püsivat energiat, et asju järjepidevalt teha. Ja tihti peale need inimesed on oma elus just nimelt hädas sellega, et kui nad satuvad nii-öelda näiteks ametikohtadele, mis nõuab nendelt sellist pidevat, püsivat, järjepidevat energiapanust. Näiteks iga päev peab tölgema. Näiteks iga päev 8-5 töö tegemine. Mm-hmm. Et nad on suurepärased algatajad, see sellist algne impuls siin planeedil. Et noh, ma ei tea, võibolla, ma ei tea, kui head näitad need on, aga noh, Jennifer Lopez ja Putin ja Hitler, kui me andmeid õigesti teame ka, eks ju, noh, suur jõud, teen mis tahan. Traditsionaalsed manifestorid on juba väikesed, mul enda 13-aastane laps on manifestor, et nad väikesed on sellised kanged ja hästi ise teadlikud ja tavaliselt maailm hästi lõhub nad ära. Sellepärast, et need on raske juhtida ja kontrollida, nad tegelikult ongi siin selleks, et teha midagi täiesti uut. Ehk siis manifestor otsustas, et saagu püramid. Nagu idee põhimõtteliselt on, jah? Tal on idee. Mm-hmm. Noh, et sisuliselt manifestor algatab lihtsalt sellepärast, et ta on. Ja päris maailmas ma olen näinud, et manifestorid, noh, see energiatüüp, need inimesed pigem üritavad leida, küsida luba või saada mingit kooskõlastut, kas ma ikka võin, on ju. Et tegelikult manifestor peaks informeerima teisi, et noh, nüüd läheb püramiidi ehituseks. Need, kes tahavad kaasa tulla, noh, tulevad ja hakkavad ka ehitama ja siis sisuliselt näiteks need naabrid, keda püramiidi ehitus segab, noh, nemad pakivad siis kofrid ja lähevad teebelt eest ära, on ju. Et neil on hästi palju vabadust vaja, just nimelt sellist tegutsemisvabadust ja järgneda sellele oma sellisele kirele huvile.
et algatada. Nüüd see, millega enamus manifestoreid on hädas, on teiste inimeste kaasamine, inimsuhted on ka pigem keerulised, on ju. Aga igasugune selline tööalas edu saavutamine, noh kiiresti ja see sõike nullist sajani, käib hästi ägedalt ja noh, kergelt. Et tähti lennutavad nad kiiresti taevasse, aga tähed kukuvad tihti kiiresti alla ka, sest et ei jätku seda energiat, et järjepidevalt tööd teha. Oletame, et meie näites on manifestor, tark manifestor. Ja tema juba teab, et tema ei ole mitte ise hakata seda püramiidi ehitama ega projekteerima ega käsi külge panna. Ja. Siis nüüd see manifestor vaatab targalt maailmas ringi ja näeb, et oo, kusagil on mingisugune projekteerija, kes hullult kirega suhtub oma töösse. Ja kusagil on keegi, kes on teinud mingi fenomenaalselt ägedalt teeb transportteenust, on nagu hästi täpne ja toob asjad alati tervelt kohale. Ja kusagil on mingi tüüp, kes hullult hästi, ma ei tea, valab betoonblokke. Keegi kusagil maalib hullult hästi seina maalinguid. Need on nüüd need sakraalsed tüübid, kes sellise kire ja püsivuse pühendumisega ehitavad üles väga ägedaid lilleaedasid. Ehk siis sakraalsed tüübid manifesteerivad generaatorid ja generaatorid, neid on siis selline plus miinus 70, potato potato kuhugi ka sinna kanti protsenti elanikkonnast, kes on tulnud siia selleks, et teha tööd. Ja mina olen ka sakraalne generaator täpselt nagu sinagi ja kui ma esimest korda kuidagi sain teada, et oo, et ma olen siin selleks, et teha tööd, olgu tausta infona mainitud, et mul on alati meeldinud teha tööd, aga mitte sellist tööd nii, nagu meil siin maailmas öeldakse, et noh, selline, et peab olema praktiline, hästi tasustatud. Sa peaksid seda kind of nagu natuke nagu vihkama, aga mitte piisavalt palju, on ju. Noh, et nagu kuidagi nagu lähed ja teed ära ja siis nagu, noh, et inimesel peab ju töö olema, on ju. Et ja mul endal tekis sealt sõike ühtepidi suur ära tundmine ja teistpidi sõike natuke nagu protest, et et lihtsalt tulingi siia nagu, et terve elu tööd teha. Töö mesilased siis, 70% viskonnast. Aga nüüd töö on looming. Ehk siis iga sakraalse tüübi jaoks tegelikult töö on sellise suurima rahulolu allikaks, aga selline töö, mis on südame lähedane, mis päriselt lööb silmad särama ja sütitab. Et 70% elanikkonnast tegelikult ei ole tulnud siia selleks, et olla orjad. Tegelikult keegi ei ole otseselt tulnud ju siia selleks, et olla orjad. Ei välismaailmaga oma enda mõistuse ori, aga 70% elanikkonnast on siin selleks, et teha seda, mida nad armastavad. Ja ma arvan, et sa tead ise ka, et nii kui sa teed seda, panustad oma aega energiat sellesse, mis sul silma särama lööb, siis noh, see lilla aed särab, eks ju. No tegutsemine on nagu minu arust elu alus põhimõtteliselt, et kui sa jääd paigale, siis on nagu, siis ma tunnen ennast halvasti. Just. Aga kui ma tegutsen ükskõik siis, mis suunas, isegi kui see asi läheb on ju perse või mis iganes, mul on ikkagi hea tunne nagu, et midagi ma vähemalt teen. Ja sa raudselt tegelikult tead ikkagi seda erinevust, et kas sa teed nagu ükskõik mida või sa teed just seda, mis sul silma särama lööb. No tunda on, jah. Just. Ja rahulolu. Sa ju tead, mis tunne on see, et lihtsalt sõike naudin seda, mida ma teen ilma mingi ootuseta, kuhu ma sellega täpselt välja jõuan. Et noh, minu puhul näiteks see selline HD teadmiste jagamine, et ma tegelikult jagasin neid teadmisi aastaid. Noh, enne kõike ma alustasin ise endast, et aru saada, et oota, kas toimib või toimi, et noh, miski nagu kõnetab, aga tahaks nagu rohkem aru saada. Ja siis ma hakkasin seda nii-öelda katsetama oma lähedaste peal, noh, siis tulid sõbrad ja kliendid ja nii ta läks, on ju. Ja mingist hetkest ma tundsin, et oota, aga see on nagu nii praktiline asi, et noh, võiks need teadmisi jagada, eks ju. See oli siis nüüd mingi varsti 3 aastat tagasi, siis kui ma tegin koduka ja hakkasin lihtsalt jagama, sest mul tundus, et see on nagu äge oluline. Mul ei olnud nagu mitte mingit ootust, et see kunagi Eestis ka kuhugi välja jõuab. Et Eestis oli inimesi, kes sellega enne ka tegelesid, aga pigem see sõike huvi kuidagi kollektiivselt oli nagu väike. Et igatahes sakraalid. Kui me tuleme tagasi püramiid ehituse juurde, et siis... Mulle tundub, et see manifestor on nagu projektijuht, siis generaator on alltöövõtja ja ma ei tea, mis siis edasi tuleb. No ütleme nii, et manifestorid on meie sellises hästi praktilises maailmas ideaalsed, kas siis ettevõtjad või siis mingisuguste ala osakondade juhid, kellel on hästi palju tegutsemisvabadust, aga kus ei ole seda sellist vajadust nagu pidevalt hands on midagi teha.
Et mina olen manifestorites väga palju näinud sellist ettevõtja potentsiaali. Et algata midagi, aga hakka seda püramiid juba eos ehitama sellise eeldusega, et sa kaasad sinna teised inimesed. Mm-hmm. Et hästi tihti manifestorid on sellised nagu enesekesksed on ju. Ja nad hakkavad seda püramiid ehitama juba eos, et ise teen on ju. Nii äge ju, sest et põnev on. Ja siis kogu see asi crashib enam-vähem siis, kui fundament on võibolla suurte ponnistuste kannatustega valatud, sest et drive kaub ära, energiat ei ole. Ja siis nad põlevad tihti läbi ja saavad väga vihaseks enda välismaailma peale. On ju. Et, aga sakraalid. Sakraalid on nüüd need, kes mida rohkem teed seda, mida armastad, seda rohkem silm särab ja seda rohkem on energiat ja tegelikult sellest tööst, mida me armastame, me tegelikult puhkama ei pea. Ma arvan, et sa oled seda ise ka kogenud. Lõputu energia. On ju, tegelikult on. Et mida rohkem teed seda, mida sa teha armastad, siis päeva lõpuks tunned, et ootaga, terve päev on kuidagi laadinud mind. Et ma tahan hommikul üles ärgata, ma tahan veel teha. Ja selle sama asja kohta on ju igasuguseid erinevaid, ongi, et kui me räägime human designist, see on üks nagu versioon, ma ei tea, praegu kui sa rääksid, siis mul tekis seos mingi selle flow seisundiga, et ja. Kui sa satud on ju sinna, siis sa ei märka, kuidas aeg lendab ja sa teed tööd, või ükskõik, mida sa teed. Ja. Aga see on nagu selline olukord, kus sa teed midagi kasulikku ja tunnid lihtsalt lendavad, vaatad, kell on mingi, ma ei tea, mis. Ja selles flow seisundis me tegelikult elama peaksimegi. Et üks asi viib ta ise nii ja elu on teekond. Et ma arvan, et sa oled ise ka seda kogenud, et isegi kui sa sead endale eesmärgid, isegi kui sa saavutad need eesmärgid, see nauding sellest on nagu hästi väike. Et tegelikult see selline kohale jõudmine ei maksa suurt mitte midagi, kui teekonda pole nautinud. No progress on ja nagu põhiline, et kui sa kohale jõud, kui sa mäe tippul jõuad, on ju, et siis kus on uus? Kiiresti vaja uut mäe tippu. Ja just, et elu on teekond. Et hästi paljud sellised just väikesed teadmised aitasid mind ennast. Ja see on ka viinud laias laastus selle nii, kus me täna oleme. On ju. Aga sakraalid. Eks siis tüübid, kes teevad seda, mida nad armastavad, silm särab ja läbi selle loovad nad nii-öelda siis ka need ilused viljaaedasid on ju. Mis iganes valdkonnas, et sakraalid ei pea olema alati looming ei tähenda seda, et sa nagu maalid on ju või teed muusikat on ju, et loominguline võib olla mis tahes valdkonnas, mis iganes siin sütitab. Ja tegelikult 70% elanikkonnast jah peaks olema selliseks akupangaks kogu maailmale, säravate silmadega käima, innustama ka teisi enda ümber. Ja tegelikult ma arvan, et sa tead ka väga hästi seda sellist erinevust. Ma ei tea, kõige lihtsam näide on võibolla toit. Et kas on tehtud armastusega või on lihtsalt selline sügav külmutatud ja üles sulatatud ja palun on ju. Et sama värk on sakraalidega, et nii kui nad teevad seda, mida nad armastavad, siis sinna see miski särab, eks ju. Et, ma olen aga ise... mis on siis, ütleme, nende generaatorite vahe, mis on selle teise tüübi vahe, et kui sakraalid generaator... on siis... Ja nüüd generaatorid nii manifesteerivad kui siis ka ilma manifesteeriva kvaliteedit, et see laias laastus on erinevus on selles, et manifesteerivatel generaatoritel tehnilise poole pealt on sakraalkeskus defineeritud ühendatud kõriga, on ju. Ilma manifesteeriva kvaliteedita generaatoritel tehniliselt, kui sa seda pilti vaatad, on sakraal defineeritud, aga aktiivset ühendust kõriga pole. Manifestoritel on nüüd kõri defineeritud ja sakraal on defineerimata, aga siis tehnilise poole pealt mõni muu motorsetest keskustest on siis ühendatud kõriga. Tehnilisse ma praegu ei lähe. Väga keeruline. Jaa, ma tehnilisse praegu ei lähe, ma tulen selle püramiidi juurde tagasi. Et nüüd sakraalid on disainitud tegelikult elama vahetus suhtes eluga, ehk siis vastama elule. Ja 70% elanikonnast valdavalt jookseb ringi üritab algatada midagi, enamjalt oma siis mõistuse tasandilt on ju. Manifestorid tavaliselt need, kes peaksid algatama, on need, kes istuvad ja ootavad, et elu neile midagi kohale tooks. Et sakraalid on disainitud elule vastama, oletame, et need sakraalid on nüüd targad sakraalid meie näites on ju. Ja siis see tark manifestor tuleb ütleb, et kuule, et ma vaatan, et sul on nagu nii imeline transporti ettevõte, et see, mis sa teed, on suurepärane. Mul on nüüd vaja transportteenust. Püramiidi kive. Jah, vain jah. Siis on keegi, kes teeb seinamaalinguid. Tea mis? Ma hakkan ehitama püramiidi. Ma imetlen su tööd. Kas sa tahaksid panustada
minu projekti on ju. Ja, ja nüüd sa kraalid peaksid tunnetama. Noh, kas lööb silma särama või ei löö silma särama. Kas ma tahan tegelikult päriselt öelda sellele jah või mitte. Ja tegelikult sa enda puhul ju, noh, kui sa nüüd mängid natuke läbi, on ju, siis sa saad ju ise ka aru, et sul on selgelt elus olnud mingid ettepanekuid, meil on ka mingisugused asju, mida elu on sulle ette toonud, mis täiega sütitavad sind. Noh, et on sõike, et noh, jaa, et noh, silm särab nii äge. Ja siis on need mingid muud asjad, mis on sellised, et tundub mõistlik, tundub praktiline, noh, nagu selline, et noh, teen või ei tee, noh, nagu võin, just kui võtta tükki küljest ära, aga samas kui ei tee, siis on, noh, suva on ju. Kõhutunne on see, mõtleks. Täpselt, see ongi kõhutunne. Ja sakraalid peaksid käima seda kõhutunde teed, et mis lööb silmas ärama. Ehk siis, noh, meie sõike primaarne vastutus on tegelikult öelda jah, ainult sellele, mis on päriselt meiega kooskõlas. Ja olema hästi targad oma eluenergia paigutuse osas. Mm-hmm. Ehk siis kuhu me oma aega ja energiat panustame. Et selle 70% sakraalse maailma üks selliseid suurimaid kannatustallikaid on mõistus. Ehk siis see teekond peast kehasse kõige pikemad 30 sentimeetrit, mis üldse see ette võtta on. Ja. Et selline järgne oma kirele ja ela siin ja praegu. Ja tee seda, mida sa päriselt armastad, et me tavaliselt sakraalidena oleme sellised hästi multitalendid ja meid on õpetatud elama hästi sellist praktilist elu, tegema õigeid valikuid. Ja tegelikult ainus asi, mis päriselt, noh, mille peal me siin nii-öelda väljas oleme, on tegelikult rahulolu ja nauding, on ju. Ja me kipume tegema hästi palju asju, mida me oskame teha või millest teised arvavad, et me oleksime väga head. Aga unustame ära selle oma kire. Et noh, kui me vaatame ka sellist 70% elanikkonnast, siis hästi tihti kumab läbi ju see, et mul on mingi hobi, mida ma teiega armastan, aga siis mul on see mingisugune, noh, päris töö, mis just kui kuidagi moodi toob leiva lauale ja siis äkki mul nagu jääb see mingi jupike aega, et teha seda, mis mu elu kuidagi tähendusrikkaks muudab või et noh, et sealt ma saan seda natuke kütet, et kuidagi moodi läbi elu üldse liikuda või elus püsida. Sellega on ja muidugi see, et lihtne öelda raske teha, et kui sul on vaja, noh, ma ei tea, oleneb sinu elu vastutustest, aga kui sul on vaja lapsed ära sööta, noh, siis sa väga ei mõtle sellele, et kui palju mul see silmas ära ma lööb, on ju, et sa lihtsalt lähed ja teed, mida on vaja. Ja, irooni on muidugi nüüd selles, et selle eest, kui me teeme seda, mis meil silmad särama lööb, noh, oleme me märksa kõrgemalt tasustatud. Kui mis tahes muuda praktiliste ja ratsionaalsete tegevuste eest. Ja see ei ole nüüd ainult minu enda isiklik kogemus, vaid see on ikkagi noh, sõike nagu aastaid ja neid inimesi on mul mingi zoomidest ja konsultatsioonidest ja koolitust, et igalt poolt tänaseks läbi käinud, ma arvan, et ikka nagu tuhandeid juba või. Et seal on ka sõike praktika taga, et tegelikult säravate silmade eest, noh, selle eest, mis on sinu kirg. Ehk siis, kui sa lood selles maailmas seda, mida sa tegelikult oled tulnud looma, ja samas sa tead ju ise ka, et sõike millegiga, milles on pandud see suke lisaväärtus või see suke sära on, et sa on valmis rohkem maksma. Et no, sugav külmutatud toit on kõige odavam toit tegelikult, eks ju. Aga mis siis, mis need veel neid teisi tüüpe on, et meil on praegu jah. Nagu 80% ühiskonnast on kaetud? On enam vähem kaetud, jah. Plus miinus 80, eks ju. Et siis ühesõnaga manifestor kaasas sakraalid on ju, noh, iga üks tuli tegema seda oma juppi, mida ta päriselt armastab ja see ongi nagu hästi oluline, et tee seda oma juppi, seda, mida sa teed kõige paremini, säravate silmadega, eks ju. Nüüd, kui sul on nagu plats ja on hästi palju aldevõtjaid, siis on ju paras kaos, eks ju. Keegi peaks ju, noh, nüüd hakkama juhatama midagi, on ju, juhendama neid erinevaid töövõtjaid, kellega võibolla siis kaasneb veel mingisugune hulk inimesi. Ja siis tulevad mängu projektorid. Ehk siis selline, noh, ma ei tea, statistiliselt ma ütlen, et need sellised nagu need protsentuaalsed jaotused on, noh, sellised, noh, nii ja naad on ju, aga selline üks, ma ei tea, mingi 17-18% elanikonnast. Projektorid tehniliselt võttes on siis need, kellel ei ole sakraal defineeritud seal kaardis ja ükski motoorne keskus ei ole ka ühendatud siis defineeritud kõriga on ju. Ja nemad on teenuse pakkujad. Ehk siis ideaalses maailmas, kus sakraalid on targad ja manifestor on ka tark, on ju, siis selleks, et see töö oleks ladusam, et sakraalid optimaalselt minimaksi, kasub väga, väga adekvaatselt ja väga kuidagi süsteemselt, teeksid oma tööd efektiivsemalt, on neil vaja juhendajat.
ja projektorid on erakordselt targad just nimelt sellise sakraalse eluenergia juhendamise võtmes, mis tahes valdkonnas. Jah, siis nemad on hoopis projektijuhid. Just nimelt, projektorid on projektijuhid. Ja siis projektor on nüüd see tüüp, kes on spetsialist oma valdkonnas ja mida vähem teeb, seda edukam on. Ja on siin selleks, et juhendada eeskätt sakraalseid tüüpe, ehk siis 70% elanikkonnast, et need saaksid oma töös edukamaks. Me sakraalidena tihti peale kipume oma energiat raiskama. Noh, et kaome nii oma vooprotsessi ära, et teeme võibolla nagu kuidagi rohkem mingisuguseid tegevusi, mida saaks optimeerida. Ja siis tulevad ka erinevates valdkondades mängu projektorid, kes aitavad meil optimeerida oma tegevusi. Saavutada rohkem, mitte raisatas oma eluenergiat, on ju teha targemaid valikuid. Ja siis kaasatakse, legendid ju levivad, on ju, ja siis nii manifestor kui ka sakraalid kuulevad, et kusagil seitsme maa ja mere taga olla üks hullult vinge projekti juht, kes on juhendanud kunagi kusagil mujal teise analoogse projekti ehitamist. Ja siis emba kumba keegi siis võtab temaga ühendust. Et tere, see fenomenaalne püramid, mida sa ehitasid, mille ehitamist sa juhendasid seal seitsme maa ja mere taga, see oli fenomenaalselt edukas projekt, et meil on siin käsil seda laadi ettevõtmine ja meil on siis seda laadi inimesed, kas oleksid valmis tulema ja juhendama neid. Projektorid on need, kes peaksid ootama sellised tunnustavaid kutseid. Ehk siis nad peaksid olema nähtaval spetsialistina ja neid oleks siis peaks olema võimalik kaasata mis tahes projektidesse teenuse pakkujana. Ja nemad on valdavalt päris elus need inimesed, kes ei märka oma spetsialiteeti. Tavaliselt on elus alati isegi, kui nad on teinud pigem lihtsaid töid ja isegi näiliselt erinevates valdkondades. Sealt alati joonistub välja selline mingi üks läbiv joon, mille osas nad on kuidagi hästi õppinud, homandanud mingi spetsialiteedi. Osadel on hästi kindlalt paigas, arhitektid näiteks, et ta ongi nagu selle ühe valdkonna välja valinud ja ta on seda trummi tagunud läbi elu. Teised on oppinud neid killukesiga kogemuslikult ja näiteks erinevatelt koolitustelt. Aga projektorid on spetsialistid ja nad on siin selleks, et juhendada, mitte ise tööd teha. Päris maailmas nad tihti peale püüavad elada nagu sakraalid teha palju, mida rohkem tegema hakkavad, seda vähem on nad edukamad, seda rohkem on nad kibestunud ja ise ei saa edukaks ja tegelikult teistele ka just kui nagu mingit väärtust ei loo. Ja siis suhtutakse neisse kui sellistesse üleolevatesse targutajatesse, nende tarkust ei võtta keegi vastu. Need on need vennad, kes on kraavi ääres lihtsalt ütlevad, näitavad, kust kaevata ja ise ei kaeva. See sama meem, mida me oleme raudselt ka Faces näinud, on ja et ala on mingi 10 meest, kes seal nagu ala vaatavad ja üks kaevab, on ju siis need 10 meest, kes vaatavad kraavi kõrval. Kuidas üks kaevab, see, kes kaevab, on sakraal ja need 10 on projektorid, on ju. Iga üks juhendab oma selle mätta ja nurgalt, on ju. Et nemad on siin selleks, et juhendada. Ja nad on hästi targad erinevates valdkondades, kuidas siis nagu eluenergiat ja teadmisi oskuseid optimaalselt kasutada selleks, et saavutada rohkem. On ka muidugi sellised, kes on lihtsalt laisad ja tahavad sellepärast juhendada. On ka neid, kes on lihtsalt laisad, aga on ka neid, kes ei ole leidnud seda oma kirge. Et hästi tihti laiskus on ju see, et miski nagu ei drive on ju. Ja laiskus hästi tihti tuleb mängu ka siis, kui sa nagu kuidagi oled nii-öelda elad juba seda elu, mis sa oled arvanud, et on see unistuste elu, on ju. Sa saad aru, et oota, aga tunne on vale. Et ma saan nagu linnukesed panna igale poole kõigisse lahtritesse, mis pidib mulle looma seda rahulolu ja õnne, aga tunne on vale. Jõudsin nagu kohale, aga mitte midagi ei tunne, on ju. Ja sealt saab algusega selline laiskus, et okei, aga mille nimel või miks üldse. Nii, mis on veel üks? Meil on üks on veel, on ju. Ja siis on reflektorid, keda statistiliselt protsentuaalselt on 1-2%. Kõige vähem siis? Jah, ma olen ise neid kuidagi muidugi rohkem näinud, et mõtlen, et päris elu paneb natuke nagu kuidagi ümber hindama neid protsente, aga nemad on need, kes tegelikult ei ole siin üldse tööpeal väljas. Nad on siin selleks, et peegeldada. Nad on nagu selliseks hästi heaks peegliks kogukonna tervisele. Meil on ju igal ehitus objektil on meil seda järelvalvet vaja, kes tegelikult nii-öelda seda tüüpi, kes ise ei ehita, ei ole ise osa sellest protsessist, aga tuleb vahete vahel, nii-öelda viskab pilgu peale
annab sellise nagu hästi adekvaatse hinnangu ja siis teeb mingisugused ettepanekud, kuidas seda muuta parandada saaks. Et sellises lihtsas ehituse valdkonnas nemad teostaksid järelvalvet. Et sellises iitses ja sellises võibolla nagu filosoofilisemas või noh, kui me keriksime ajas tagasi, et siis ma arvan, et reflektorid oleksid ideaalsed need sellised külanõijad või külasamaanid. Need, kes nagu just kui on küla nimekirjas, aga tegelikult elavad külast natuke eemal ja kelle juurde minnakse siis, kui kuidagi noh, küla on haige on ja või midagi nagu ei toimi või ollakse hädas. Ja siis nad peegeldavad ja jagavad sellist oma tarkust. Et nad näevad asju teistmoodi. Mm-hmm. Kui, ja see on ka muidugi huvitav, igasugused sellised arhetüüpsed võrdlused mulle ka meeldivad, et kui me võtame selle küla, siis ma ei tea, kas manifestor on nagu pealik. Küla looja. Jah. Küla looja. Siis generaator on... No generaatorid võiksid olla nüüd need külas ikkagi kõigi nende nii-öelda ettevõtmiste, noh, see parim sepp on ju, mm-hmm. see parim bagar. Parim, ma ei tea, mingisugune tallipidaja, parim loomarst. Sakraalidega on see, et nii kui sa tegelikult noh, teed seda, mida sa armastad, siis noh, see särab, sa oled selles hea. Sellepärast, just nimelt sellepärast, et sa armastad seda, mida sa teed. Et nemad oleksid siis need, kes noh, teevadki kõiki neid asju, aga mitte ei tee selle peabi pealt või sellepärast, et noh, et inimene peab midagi tegema, leib on või lauale tuua. Nii, et leib on selline kaasuv nähtus. Projektorid võiksid olla siis spetsialistid. Ma arvan, et tegelikult projektor võiks olla näiteks võibolla isegi arst, on ju? Mitte selline tervendaja, aga noh, selline noh, arst. Küla võitmes mõtlen, milliseid teenuseid, noh, meil seal selliseid coache ja arhitekte ja aga mingi tsunfti mingi juht või? Õpetajad võiksid või tegelikult ka projektorid olla. Mm-hmm. Noh, sükkagi võibolla kõige lihtsam näida on ju. Ja tsunfti juhid, mis tahes tüksid nagu tööde juhatajad. No. Mm-hmm. Ja selline töövaldkond on muidugi, noh, igal inimesel, kes seda kuuleb, on kuidagi kõige lähedasem kindlasti. Suhted ka. Aga kuidas sa ise selle human designini üldse jõudsid, et kas sul oli, ma ei tea, mingi peata olek elus ja siis sa leidsid selle või kuidas su teekond sinna nii jõudis? No see teekond on minu jaoks olnud, see on hästi naljakas, et minu käest on tihti küsitud, et noh, et kuidas sa siis selle enesearengu maailma jõudsid. Mm-hmm. Mina jõudsin enesearengu maailma enne kui ma üldse teadsin, mis see enesearengu termin tähendab või et on olemas mingisugune selline lähenemine on ja et mul oli väiksena juba huvi just nimelt sellise filosoofia ja mingisuguste erinevate lähenemiste itsete kultuuride vastu ja noh peale gümnaasiumi lõpetamist läksin ju psühholoogiat õppima, et noh laias laastus see teekond on minu jaoks olnudki hõlmanud nii sellist teaduspärast kui siis ka sellist alternatiivsemat lähenemist ja kui täna noh, meil hästi palju nagu vastandatakse neid kahte maailma siis minu jaoks väga tihti need erinevad lähenemised räägivad sama asja. Mm-hmm. Noh, lihtsalt kusagil on siis natuke nagu praktilisem lähenemine on ju ja kusagil mujal räägitakse mingitest asjadest nagu suuremalt ja tajupõhisemalt ja tunnetuslikumalt on ju. Ja kus juures ma mõtlesin selle psühholoogia peale, et enam väga neid väljendeid ei kuule, aga kunagi oli ju hästi tüüpiline jagada inimesed neljaks, et melanhoolik, koleerik, sangviinik ja flegmaatik. Ja et see on ka põhimõtteliselt nagu mingisugused... Noh, nagu mingid inimtüübid on ju, ja. Et see noh, kindlasti võib seal väga palju paraleele tuua, et kes ja, on kes. Tegelikult on, ja tegelikult võib väga palju paraleele tuua ja ma olen ise täheldanud, et hästi paljud asjad ka, mida meil kuidagi nagu võibolla sildistatakse mingisuguse kõrvale kaldena normaalsusest on ju, et need tegelikult joonistuvad ka siit väga hästi välja. Ja kui me nagu suhtuksime neisse rohkem kui loomupärasesse eripärasse, millega sul on võimalik õppida toime tulema, mida sa ei pea nagu ilmtingimata ravima ega kuidagi nagu nii-öelda ütlema. Väga tihti kasutatakse seda kuidagi nagu vabandusena on ju. Noh, et isegi kui me võtame näiteks seda isiksuse tüübid on ju. Noh, et ma olen see, ma ei saa seda teha on ju. Ma olen sellest tähtkujust, sellepärast ma olen sitav. Noh, umbes nii jah, et ma olen skorpion, ma lihtsalt käingi ja olengi salvav ja mürgine on ju. Ei ole, sul on valikuvõimalus. Mm-hmm. Et sealt joonistub välja mingid valikuvõimalusi ja tegelikult on sul võimalik tuletada see hästi lihtsalt, hästi praktilisi juhiseid, kuidas sa tuled toime mingite asjadega. Et sul ei ole midagi viga, lihtsalt sa oled näiteks avatud või haavatav selles valdkonnas, mis tähendab seda, et sul tasub lihtsalt õppida olema tähelepanelik. Tea, millele toetud ja tea, mille osas
mille osas olla tähelepanelik oma argielus ja teiste inimeste keskel on ju. Et hästi paljuski on see, et noh, mind ennast on hästi kõnetanud see, et me käime läbi maailma on ju, ja me tegelikult nagu ei peatu eriti palju, et mõelda selle peale, et millega mina mõjutan teisi enda ümber on ju, ja millega teised mõjutavad mind. Et noh, see on see, kus tegelikult ka selline suhete kontekst tuleb hästi põnevalt mängu. Aga kui ma korra veel tulen tagasi selle sinu algse küsimuse juurde, kust me hästi nüüd kuidagi kuhugi kõrvale kaldusime, et ma ei mäleta, ja see on hästi naljakas, et ma ei mäleta, mida ma googeldasin aastal 2015, siis kui ma sattusin Jovi ja Narkaivi lehele, mis siis käsitlebki sellist kõige algsemat rauruhu lähenemist või noh, nad jagavad täna seda õpetust edasi sellisel kujul, Ja siis ma nägin seda pilti ja mul nagu miski plõksas, mitte midagi aru ei saanud, aga tekis selline huvi, et okei ta või, et mis see on, ma tahan aru saada. Ja tollal sellist tasuta infot nagu täna, noh eriti nagu ei olnud. Ja siis ma käisin konsultatsioonis, võtsin mingid esimesed koolitused ja seal nagu tekis hästi palju seda, et ja okei, et mingid asjad väga kõnetavad mind, ma tunnen ennast hästi ära ja mingid asjadega ma üldse ei nõustu. Ja ma olen tegelikult naljakal kombel on see, et see on hästi huvitav, et noh, kuidas sa saad tegeleda selliste asjadega, kui sa ise räige skeptik oled. Aga ma olen tegelikult ise hästi skeptiline, ma olen hästi avatud, aga samas on see, et okei, noh, et see lähenemine on selline, aga kas sellel on üldse mingi praktiline väljund? Et noh, on sellest mingit kasu. Et igades miski klikkis ja siis ma hakkasin rohkem uurima. Noh, tulid nii raamatud kui ka siis videoloengud koolitused, eks ju, ja mida rohkem ma teada sain, noh, seda rohkem ma sain aru, et oota, aga vau, et ma saan endast nii palju paremini aru. Mingid asjad, mida ma enda puhul, noh, nii-öelda sõltumata sellest, et ma olin enne juba hästi palju õppinud ja hästi palju tegelikult ka endaga tööd teinud, noh, ka nii, ma ei tea, mis iganes teraapiat, kui ka siis igasuguste välja õpeta võtmes, on ju, et ikkagi olid nagu mingisugused suksed valukohad või mingid triggerid, mingid asjad, millega ma olin jännis. Ja kus ma nagu tundsin, et ma olen nagu ebapiisav või ma pean midagi muutma enda juures. Ja siis tuleb mingisugune süsteem, kus nagu mingi jupik ütleb, et kuule, aga tegelikult on nagu okei. Sa lihtsalt oledki selline. Õppi sellega toime tulema. Tegid sa mingisuguseid väga kardinaalseid muutusi siis? Et kui sa näiteks selle kaardi endal ära tegid ja... Ma tegelikult ei ole väga selline, üldse selline, ma ei poolda seda, et noh, nüüd mine ja kohe lammuta kõik oma elus ära. Ja ma hakkasin katsetama. Ma hakkasin vaatlema ja katsetama ja see on see, mida ma olen ise täna ka hästi palju kuidagi soovitanud. Et kui sind kõnetab, noh esiteks on see, et meil võiks olla avatust, noh nii teaduspõhise kui siis ka selle jutumärkides alternatiivsema osas. Ja noh naljakas on see, et alternatiivne on tegelikult see sama asi, millele tugineb tänane teaduspõhine. No alternatiivne on tihti peale hästi mingi vana süsteem ja igasugused vanad süsteemid, kui sa rääkisid sellest, et sina oled skeptikane, siis minul on täpselt samamoodi, et mulle tohutud lihtsalt meeldivad muinasjutud. Ja aga noh, mu esimene reaktsioon on alati, et ei usu ja eriti kui sinna veel panna juurde, et kõik see alternatiivne enesabi maailmas on nii täis mingisugust jura One size fits all. Ja et see on nagu selline, noh, ütleme, räägitakse hästi palju ja ka öelda mitte midagi aga igasugune süsteem, mis on hästi vana, et selle vastu mul paratamatult nagu on mingi respekt, sest kui miski on nagu, ma ei tea, kas või religioon või mis iganes on. Kui mingi asja on ikka tuhandeid aastaid olnud ja inimesed on sellest rääkinud kogu aeg, siis on midagi seal peab olema. Siis järelikult, just. Et mind kõnetas ka see sellepärast, et killukesed sellest, millest human design on kokku pakitud, kõnetasid mind juba enne seda. Noh, et too vau, et ta üks asja kokku pannud on ju. Et mina olen hästi selles mõttes praktiline, et noh, sellist suurt juttu iluseid sõnu meil on tõesti täna, seda müra on rohkem kui kunagi varem. Ja see tööriist jäi minuga just tööriistana sellepärast, et ma nägin selle hästi palju praktilist väärtust. Et see jäta sind, noh, kui seda targalt kasutada, et sa ei jää sõltuvusse kellestki ega millestki, või sa saad sellised lihtsad praktilised juhised, mida sa saad oma enda elus testida ja katsetada, toimib ei toimi, ja kui toimib, siis... Sa ei pea kuskil kaardimoori juures käima iga nädal võimaselt. Ja sa ei pea kusagil teraapias olema, sa ei pea sektiga liituma, sa saad sinu enda elu. Ja see on see, mida ma olen hästi palju innustanud ja propageerinud ka, et esiteks avatus. No nii kui me arvame, me teame kõike. See on nagu väga-väga kitsas väike kast. Ja me oleme nagu, noh, suletud kogu muule maailmale kõigele, mis on, on ju.
No sellega on ka see, et muidugi, et mis vahet seal on, kui inimesel on sellest abi, on ja ütleme, kui keegi tuleb, teeb endal selle kaardi ära, tõesti saab aru, et noh, kui me räägime just töökontekstis ja nagu praktiliselt lähenebki sellele, et ma ei tea, minu plussid on hoopis need, on ja kuidagi vaikselt näiteks muudab enda karjääri ja on mingi 10 korda õnnelikum, siis vahet ei ole, on ju, kuidas ta... Just, et, vahet no, ei ole, millist teed sa kasutad, kui sa jõuad lihtsalt, paremasse kohta, on ju. Mina olen samamoodi sellesse suhtunud, et laias laastus ei ole vahet. Põhiline on see, et su elukvaliteet tõuseb, et sul on endal parem olla. Et tegelikult küsimus ei ole ju niivõrd selles, mida me täpselt teeme või kuidas me ennast tunneme seda tehes. Et noh, tegelikult ei ole ju mingit vahet, mis tööd sa tegelikult päriselt teed, kui see lööb sul silma särama ja annab sulle võimaluse seda elu kogeda ja elada no, kvaliteetselt või noh, siis paremini õnnelikumalt, eks. Mina leidsin juhuslikult selle. Ja siis ma hakkasin hästi palju katsetama, ma hakkasin hästi palju nagu küsima ja kahtlema, et see on see, mida ma alati tavaliselt teen siis, kui midagi uut õpin või kuidagi midagi uut avastan. Ja see selline millegi uue õppimine on vist minu selline viis hoida seda avatust või säilitada seda avatust, et ei tekiks seda tunnet, et oota, ma nüüd tean kõike, noh, nüüd nii on, on ju. Sest tavaliselt siis, kui mul tekib tunne, et ma tean kõike, siis ma ei, noh, siis ma avastan, et oota, aga... on veel midagi ja saab olla veel lõpus teistmoodi. Mida rohkem sa tead, seda rohkem sa saad aru, et kui vähe sa tead. Ja teistpidi on see, et kusagilt maalt, noh ka human designiga on see, et ja need teadmised tegelikult aitavad ja no ma täna nagu ei räägi ka sulle lihtsalt sellest umbluu juttu, et on nagu palju inimesi, kelle puhul ma päriselt näinud, et need lihtsalt väikesed juhised, et ei pea muutma kardinaalselt oma elu, ei ole vaja lahutada, ei ole vaja lahkumisavaldus sisse anda, et hakka natuke vaatlema ennast kõrvalt. Ja ole mingites olukordades lihtsalt teadlikum, et see on enese teadlikus. Ja tihti peale elu ise muudab seda kurssi ja siis ei pea nagu, noh, need asjad ei pea niimoodi crashima. Et tihti peale on ju see, et me tegelikult muutuseid ikkagi noh, loome, siis kui meil on nagu paratamatult noh, muud võimalust ei ole. Ja, et see meie mugav loomus. Aga palju lihtsam on sellisest mugavast kohast hakata uut teekonda looma. Kui et siis, kui sa oled nagu päriselt selles kõige süngemas augus ja väljapääsu ei näe, on ju. No lõpetuseks ma tahan sinu käest küsida seda, et kas on juhtunud ka sellist asja, et ütleme, noh, kõik need asjad, mis on selle human designiga seotud, nagu me juba rääkisime, on noh, paraleele võib tuua psühholoogiast ja võib otsida, on ju, noh, seda sama juttu on räägitud teistes nii-öelda süsteemides, on ju. Et kas nagu sellist asja tuleb ka inimesel ette, et ma ei tea, ta on terve elu ära elanud, arvanud, et ta on, ma ei tea, introvert või mingisugune, ma ei tea, mis iganes lihttöö tegija on ja siis ta saab selle kaardi, ta on hoopis see manifestor. Et kas jaa. Inimene nagu noh, täiesti lüüakse jalust nii-öelda? No manifestorid, nagu vaatame, sul juba enne mainisin, on ju. See on muidu üllatav, et me oleme juba lõppu jõudnud. Manifestoritega on hästi tihti see, et kuna neid on hästi raamidesse surutud, ja noh, tihti peale meie vanemad ei oskagi meiega ümber käia, sest et ega meiega ei tule seda manuaali kaasa, on ju. Ja siis on tihti manifestori noh, kasvatanud sakraalne maailm, on ju. Ja nad ongi nagu, noh, esiteks tunnud kogu aeg, et mis mul on viga. Et ma pean kuidagi nagu peabi pealt ennast lohistama läbi elu, sest et noh, asjad peavad saama tehtud ikkagi, inimesel peab olema töö on ju 8-5. Et teine asi on see, et nad väga tihti on saanud siis väiksena karistada, ja siis nad ootavad seda mingit luba välismaailmast. Noh, kas ma võin seda teha, kas ma võin olla selline, nagu ma olen. Et manifestoritega on seal on hästi suur sisemine jõud, millest nad tegelikult on teadlikud. Ja noh, manifestorite puhul on see, et nii kui neil seda vabadust ei ole või nad on sunnitud tegema, mida nad teha ei taha, siis paratamatult on viha. Ja ega viha ei ole meil ühiskondlikul tasandil aktsepteeritav emotsioon. Seda on tegelikult õpetatakse väga nagu noh, alla suruma ära pakkima. Täiega, kuigi viha on niivõrd ehitav jõud või noh, nagu motivatsioon täpselt, et noh, küsimus on väljundis on ju, kas sa lõhud või sa lood sellega ja siis nad on hästi palju alla surunud ennast oma tahet, oma viha ja manifestorid on tihti peal need tüübid kes ongi nagu kuidagi siuke püüdnud olla passiivagressiivselt noh, sest et ega viha ei kaugu kuhugi ära on ju, selline people pleaser ja sees on tegelikult siuke tohutu potentsiaal teha midagi suurt luua midagi nagu, noh, püramiid on ju. Et on küll neid inimesi, aga tavaliselt seal on see, et seal on ikkagi selline nagu äratundmine,
Mm-hmm. Et eesmärk ei ole kedagi nüüd nagu šokeerida, et pigem on tegemist, mõtlen, et mina olen seda hästi sellise praktilise tööriistana näinud, et isiklikus elus on see, et saa paremini aru, noh, kõiges, noh, see sama pilt, mis ma sul näitasin, on ja kõik, mis on sul värviline, on tavaliselt see, kus me tunneme, et meid on liiga palju. Noh, me kaldume normist kõrvale, noh, nii-öelda niimoodi, et see vili on nagu kõrgem, on ju, ja me tegelikult teame ju, et noh, kuidas selle vilja standardiga on, eks, et liiga kõrged viljapead tõmmatakse välja, või noh, lõigatakse maha, ja liiga madalad viljapead tõmmatakse välja, et siis noh, hoida standardit. Et oma sellises täidetuses me tavaliselt tunneme, meid on liiga palju ja me teeme seal seda timda laitvärki. Ja kõiges selles, mis meil on avatud, seal me kogeme ennast, noh, läbi teiste inimeste, me ei koge ennast seal püsivalt ja seal on meid õpetatud juba väikesest peale võrdlema ennast teistega. Mitte lihtsalt tajuma välismaailma ja saama aru, noh, mis siis meie ümber toimub, on ju, vaid hakkama võrdlema ennast sellega, mida ma tajun, mis minus muutus. Ja seal me tunneme tavaliselt ebapiisavust. Ja seal me püüame olla kuidagi teist moodi. Ja just nimelt selle avatud osa pealt, millega me targalt ei oska ümber käia, me tihti peal hakkame oma elus tegema täiesti teistsugused valikud. Mm-hmm. Ja lähme nagu seda nii-öelda seda teist teed. Et põhimõtteliselt tuleb ikkagi välja see, et noh, minu teooria on see, et inimesed teavad täpselt, mida nad peavad tegema, teavad endast põhimõtteliselt kõike, kui nad piisavalt nagu, ma ei tea, vait on ja kuulavad ennast. On, ja. Ja. Et nagu päris niimoodi ei saa ikkagi, et ma ei tea, ma arvasin, et ma olen üks ja järsku mingisugune kuredi süsteem ütleb mulle, et ma olen täiesti teine. Seal on taustal alati. Ära tundmist, see nüüd on see, et kuna me olemegi just nimelt, sa sõnastasid seda väga hästi, et me oleme nii pähe ära kadunud, et me oleme nagu nii ära distanseerunud ise endast ja see on see tegelikult, mida me täna näeme, et noh, sama lugu on ka igasugused vaimse tervise haigused, on ju. Et noh, kust probleem tegelikult alguse saab, on ju. Et me oleme nii eemaldunud pähe ja see on see, mis mulle HD juures meeldib, on see, et annab sulle alguses võimaluse, et alusta seda teekonda peast. Noh, et just nimelt need teadmised, see info, eks ju, et sa hakkad nagu peast vaikselt jälle pihta, sest et tegelikult kõik see, mida me teame, on see, mida meil on kõige rohkem kunagi korrutatud, me oleme selle omaks võtnud, me oleme sellega nõustunud, me oleme sellest teinud oma tegelikuse. Et kui nüüd natuke loksutada seda perspektiivi, okei, aga võib-olla ma ei olegi selline. Noh, et aga võib olla see, mida ma olen enda seest tunnud enda kohta, äkki ongi nii. Ja nüüd on nagu mingisugune süsteem, on ju. Ja noh, meil on alati vaja näha midagi niimoodi, eks? Et üks asi on see, kui keegi ütleb meile, ala läksid selgelt nägi juurde, on ju. Aga kui sa paned selle süsteemsesse perspektiivi, sa saad toetuda sellele, see võib olla selline esimene samm. Okei, ma tahan endast paremini aru saada. Esimene samm on minu jaoks alati mõistmine. Noh, sa aru, kus sa oled, mis su elus toimub, et noh, vaata üle, kus sa praegu oled, eks. Ja sealt saab alata see teekond. Kus sa tegelikult teatud mõttes hakkad unlearnima, mind on väga kõnetanud see, et noh, et elus kõigepealt õpid on ju ja siis hakkab mingi hetk noh, unlearnima. Ja. Mustrite, mingi kordamine. Ja seal ongi niimoodi, et kõigepealt human design annab sulle võimaluse hakata, noh, ma ei tea, eesti keeles ei ole unlearnimisele head vastet. Noh, unustamine või nagu, noh, ei ole, on ju. No kindlasti on, no meil ei tule lihtsalt. Praegu. No ma olen tegelikult tükk aega mõelnud selle peale, et mulle nagu, noh, inglise keeles see unlearnimine väga kõnetab. Eesti keeles nagu ei ole kuidagi sellest, noh. Maha õppimine. Ma ei tea. Saagu maha õppimine, ei tea. Et noh, ühesõnaga see maha õppimine, nii on pur termin. Aga et ühtepidi saad sa hakata nii-öelda nagu maha koorima. Noh, kõike seda, mida sa oled nagu enda ja maailma kohta õppinud kusagilt. Saad hakata avastama ja küsitlema, et kuule, aga kas see minu jaoks päriselt on nii või ei ole. Ja minu mõelest see on kõige eluterve masin, on nagu see eluterve kahtlus. Okei, mulle öeldakse, et on nii, aga kas tegelikult minu jaoks on ka nii. Et, ja siis mingi hetk peaks ka human designiga jõudma sellesse kohta, kus sa lased ka selle tööriista täiesti vabaks. Lihtsalt elad. Tead, millele toetuda. Et teine asi, mida kaardis no, võiks vaadata, on see autoriteet. Ehk siis see miski, millele toetuda, noh, kuidas sinu nii-öelda see olemuslik intuitiivne osa, kuidas su keha suga räägib, on ju, noh, kuidas sa nagu selle sisemise tarkuse hääle ära tunned, et noh, nii sinu, minu puhul on see kõhutunne, jah, sa sõnastasid seda väga hästi, et see selline, noh, sisemine plõks, on ju, kas mul tuleb selline energia taha või ei tule, on ju, noh, on see nagu jah või ei ole, et jah, see annab sellise võimaluse jõuda hakata looma sellist teadliku teekonda lähemal ise endale ja mitte tuginedes sellistele suurtele lööklausetele, vaid just nagu praktiliselt.
Ja mitte niimoodi, et sa pead nüüd, ma ei tea, viskama nurka kogu elu, mida sa oled üles ehitanud, vaid et sa kasutad seda fundamendina. Lihtsalt... No see on ikkagi selline, ütleme, ise enda tundma õppimise tööriist. Ja mida me hästi põgusalt käsitlesime, on suurepärane tööriist tegelikult ka meeskonnas. Et kuidas mina mõjutan teist, kuidas teine mõjutab mind on ju, mida mina toon endaga kaasa meeskonda, noh, kas siis nagu otseselt või kaudselt energeetiliselt või siis suhetesse, et suhetes on sama lugu, et me tihti peale kipume ju võrdlema, on ju, noh, eelmine partner oli nii ja naa ja nüüd on niimoodi, on ju, ja tunneme ennast erinevate inimestega ju erinevalt, noh, kellegiga on hästi lihtne mugav, kellegiga me oleme kuidagi, noh, meil avalduvad mingid ühed kvaliteedid, kellegi teisega mingid teised kvaliteedid. Et väga paljud suhteprobleemid või arusaamatused suhetes on tegelikult väga hästi ka sealt no selle kombokaardi pealt välja joonistunud et see on selline teistsugune vaade, mis tegelikult ei lähe vastuollu noh, ei siis ka mingisuguste teaduspõhiste lähenemistega et teistsugune tee, teistsugune vaade, teistsugune arusaam perspektiiv asjadele No väga huvitav, Helena, ega ta sa aitäh, et tulid ja tutvustasid Human Designi siis No see ongi nii naljakas, et sellest me hästi lühidalt põguselt on hästi keeruline rääkida, aga ma väga loodan, Ja mingi ülevaat saime. Jah, ma loodan, et vähemalt mingisugune siuke maitse suhu ja võib-olla kellelgi tekis selline huvi, et neid kohti, kus üks tasuta kaarte saab teha on palju ja tasub proovida. Aitäh igatahes. Aitäh sulle kutsumast. Eesti Esu.